Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbade, sambādha paṭipanno smi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcase, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhaseti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimāti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcase, Saṃviggarūpo āgamma, kiṃ nu bhītova tiṭṭhasethi. Sattadhā me phale muddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me, no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena, dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena, bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena, rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ āyasmantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Khīṇussantaraṇo va rāhu caṇḍaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma khīṇabhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucaṇḍaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo imaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhu caṇḍaṃ pamuñcase, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhase'ti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ Gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcase, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhase'ti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha Buddha virattu vippamuttosi sabbade. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcaṃsu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhaseti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya Candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Candimā devaputto Rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcase, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhaseti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbade, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcaṃsu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcase, saṃviggarūpo āgamma, kiṃnu bhītova tiṭṭhaseti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.